Rohingya zati ókkol endilla hálot óile ki óit fare, yiánoré gom gorí báfo. Manúic zadde yián zat zan basaibálla te zadde. Lekin eçé aró 17 kuthi manúic eri zargói de no né. 14 lak manúic. Ek bosóror bútore fottí bosór 1 lak, 1 lak óile 5 bosóror mazé 5 lak no bare né, 20 lak no né, noóile 1 lak zadde eri ikká ikká. Kula hale 1 lak furaibó né, giyé de eçé baccén sorot torot. Aró de yáttu beci kemor mazé roiyé. Kiyá? Rohingya boi táile ham horos nai de óile ham góror gam gorí boi táke. Mace, fottí mace, ezzur só, ezzur anda hoddé bari góror gam gorí boi táke. Tóile e halotor uore beci hótara prensen gora foribó de héinla ekkán cis mumikká dahá zar. Ere bútore ziyán ekkán cis, 13 zon ar 24 zon. 80 bosór óite 2 bosóijja maiyafuain, morotfuain, morotfuain no maiyafuain. Ziín niki Hamasottú hábaite bór óiye. 80 bosór hoódde híbou musibot, 2 bosór hoódde ibou musibot. Iín di fela forer. 4 din miliyóre 50 zon manúic dibou. Te eçe oinno decótte asé de iín fúañti di felaibou yián hoór. Eçe oinno decótte asé de iín tine aijja 24 zon diyé, goto hailla aijjó kessú dibou. Goto hailla 24 tarikká diyé kessú, aijja 25 tarikká kessú dibou. Te Israilor mazé ziín Israilor hodún zaga asé, héçe musolman ókkole Israilor zaga hono no, ei musolmanor zaga, ítara no gouga bam beci furana zamanat óite tara tar bafdada soiddo guccí tái aiccé de. Tóile tara yiántu 2-3 dinot de korib 15 gán farar mazé Jiú koum ókkole zaiyóre ítarar goru sóol hári loiyé de asé. Iín óilde Israilor bútore, Israilor appaingor bútore. Toi Jiú koum ókkol zaiyóre, Israili koum ókkol zaiyóre, ítarattú zaga ókkol hári lor, goru ókkol hári lor, januar hári lor, tara táke de hestan bañai der, engorédde korib 15 gán farat. Yián hoódde UN or torfótti. Zanar de, ítara dhairek UN ot zanar. Kintu eçe zanar, maincóre zanar en horir ya. Tóile manúic iín diyóre uñíl logonor mazé. Ítara decót manúic eri dibo buli hoiyé, ítarar 50 zon eri diye, íte 39 zon manúic eri diye en hoór. 24 zon maincótti 39 zon manúic, ítara 24 zon eri diye, ítara 39 zon manúic eri diye Israile. Tóile cántir uzu acá gorér bekkúne. Kotoror raza, Ijipor raza, bacca ókkol híine cántir uzu acá gorér enkor. Lekin fóti e dase ziba uggúa Al Kasimor neta ókkol ziín asé híine cántir uzu hoódde no. Manúicor uggúa andasor mazé héndilla dahá zar, zulab di féladde, híin morile gunári aibó de yián dahá zar de, tala híin di féladde, héndilla mikká lager zulab. Tui larailla toiyar ó, añára larai no tamaiyum en hoór. Naki ene háwa dedde, naki hás. Mor kiyale háwa dedde no óibo. Kiya musolmanotte rukíbar honó rasta de nai. Toi musibot duñrai der fán héndilla lager. Ere bútore yó, ó dase endilla giyar mazé, musibotor mazé Britishor foreign minister ziba giyé híbare dase Israilot giyé, Israile zaga ba zaga ókkol ziín ítara Al Kasim ókkole age bom maijjé de asé, urai urai ore, híinore dahár goi, hóde iín nuksan óiye de, iín ókkol tara dahár goi. Hone Israili. Aijja Filistinor ziín Hamas ala ókkolor neta ókkol loi dol óibo en hoór. Hamase mare de no, Hamase no mailleyo Hamasor nam de. Hamasor nam de. Yiánottu decót faraiyó kessú. Onora enken no hoile like no doya. Share goró. Yiánottu kessú decót